Уллу Ата джурт къазауат башланнганлы 79 джыл болады. Урушха къатышхан адамла аздан-аз бола барадыла. Ташкёпюр элде джашагъан, уллу джашау, иш сынамы болгъан фахмулу адам Албутланы Чомурну джашы Кичибатыр 93-чю джылы баргъанына да къарамай, къазауатны, кёчгюнчюлюкню кюнлери тюнене болгъанча эсинде турадыла. Къазауат башланнган заманда анга 7 джыл болгъанды. 42-чи джыл немчала Ташкёпюрге киргенлери аны кёзюнден кетмейин турады. Биринчи классха бара эдим. Нартюх, гардош къазылмагъан заман, алай ол заманчыкъда келип къалдыла немисле. Келип къалдыла да, ну, мен аланы, сёз ючюн, неме затларын кёрмегенме, айтыргъа. Ёзенлеге киргени сагъатда деп, аллай, ма сёз да эсимде турады. Ёзенлеге кирсегиз, хата этмегиз ансы, ала неме этип къоярыкъла, кими партизан, кими неме деп. Энди келдиле ала. Кёпюрню атылтдыла алайда, Ташкёпюр кёпюрню. Ма былай къарап тургъанма. Къарнашымдан туугъан, менден 6 джылгъа тамада джаш. Ол ата-ана да болмагъан себепли, келиним деме да мен, а къарнашларым ала, келиними эри зат да армиядалла. Къарнашларым бары да. Немисле келип тебирелле. Ну, кишиге ары-бери немелери джокъ. Баралла ма бу ёрге, постоянно ёрге. Анда немеге баргъан кёрем, ала анда болгъанла, Чукуланда штаблары алайда болгъанды аланы. Энди аны уа кёрмегенме мен. Кёпюр атылгъандан сора хар нелери да биргелеринде келгенча, краллары да, нелери да, эрлай кёпюрню бир джаны салынып къалгъан эди, бир джаны немеде тура эди. Мен да ол тагъылып, ол къарнашымдан туугъан, мени аны бла айлана эдим ансы, мен аны къайдан кёрлюк эдим анда. Аны бла школ чачылды, биз тохтадыкъ, немисле келип басдыла былайын. Вот басхандан сора энди бу немеге ёрлейбиз деп да кёп неме болгъанды. Ары ауабыз деп да кёплери къырылгъанды. Бизникиле да къырылгъан, ала да къырылгъан. Аны бла ма былайгъа орун алдыла, айтыргъа. Ма алайда бизни школну къатында немелери барды. Хар затлары алайда, мишен салып аталла бир терекни, сууну ары джанында. Ол терек а базыкъ, бусакъ терек. Ма былай къарап тургъанбыз. Джаш адамла ол немени юсюнде, зенитка дейле атына, айтыргъа, пушка тюл, андан гитчерек. Немчала Ташкёпюрде орун алып, окопала къазгъанлары, урушха хазырланнганларына Кичибатыр кесича сабийле бла джашыртын къарагъаны да эсинде эди. Уллуракъ джашла армиягъа бара, джылы тюгел джетмеген, ала да мындалла да, къоркъуп къошладалла, бары да уллу адамла. Тиширыула бла биз сабийле къалып кетгенбиз мында. Сора атып-атып терекни аудурдула. Ол бусакъ терекни. А бизге уа къулакъларына мамукъ муштукла салып, джаш адамла эдиле ала да. Арлакъгъа кетигиз деп, ариу айтып, бизни арлакъгъа кетерип, алай ата эдиле ол немени, терекни аудурдула. Окопала къазып тебирелле ала. Окопала ма ол школну къаты зат, ол алайгъа, школгъа джетгинчи кёпюрчюкден бери. Ма былайгъа дери, ма былайда кёпюрчюкге дери. Окопа. Была хазырландыла, былайгъа къурулупду хар затлары. Кичибатыр бир кюн танг аласында элде сабийле бла къойланы, эчкилени кютерге чыкъса, немчала кетип, аланы орунларына кесибизни аскерчилерибиз келип тургъанына бек сейирсиннгенлери, къууаннганлары да эсиндеди. Эртден бла малланы уллу джашлагъа къошхан эте эдик сабийни кютерге. Къойланы, эчкилени. Аланы сюрюп чыгъа эдик да, Эртденгиде бир часовой сюелиб тура эди, бизни къызыл аскерники. Ол кёпюрчюкде, алайда. Къарадыкъ анга, сейирсиндик. Кесибизники болгъанын билдик. Немислени бири да джокъ. Не тарх деген джокъ, не джукъ джокъ. Кече бла джокъ. Кечиб джокъ болуб тура эди. Мында немелери зат, эшекле бла Минги таугъа отунла ташыгъанына дери кёрюб тургъанбыз да барын да. Ма аны бла ма былайда бир кишиге хата этмегенле. Сора энди аланы келген заманда кесими бир немеми айтайым. Менден, къарнашымдан туугъан. Городгъа алыб барады да мени да. Сора анда ушкокла излейди. Ол иги ючюнчю, тёртюнчю, бешинчи классха ма алай баргъан джаш эди. Сора юйден абирек чыгъабыз экибиз да. Мени ма былайда башында Даудукъа дейле, былайчыкъда, ары чыкъсанг. Алайгъа урналабыз. Энди немислени заманчыгъыды ол. Къоркъуб, не, тиелле деб. Бир неме кибикни атхан, неме этгенди да, атаргъа. Бир неме карабин табханбыз. Анда сауут джыйылгъан джерде. Сора эт магазининде болур эди ансы, патрон а къайдан табарыкъ эди ол? Магазинде къалыб кетген зат болур эди. Келебиз да, ма былайда арлакъчыкъ баргъанлай, неме барды, бери таяннган джерчик. Эмен талады алайчыгъыны аты. Алайчыкъда джамчыбыз, джууургъаныбыз, хар нени урлаб келгенбиз юйден. Мени ары салындырыб, къарачай оджакъдан, эки былайымдан къысыб. Мен анда хар зат бышлакъ, джау. Ол немеге тюшюб, къакъ эт. Барын алыб келиб. А гардош къазылмагъан заманда, къазабыз колхозну гардошундан, кесибиз алайда ушхууур этиб, алайда джашаб турабыз. Айтыргъа, немчала кетген. Партизанла, немсала алкъын мында сагъатчыгъы. Партизанла болуб турасыз кесигиз. Энди партизанла болуб тургъанлыгъыбыз. Ол керти да акъылы алайгъа бурулургъа джетиб тургъан заманчыгъыды да, алкъын армиягъа заманы джетмейди. Сора джолгъа джууукъ келебиз да, къапхакъ да алай. Къапхакъдан энди мотоциклетле бла джюрюйле ала уа. Мотоциклет таууш чыгъады, мындан бара тургъан. Тюз алайгъа джетгенлей, марайды да атады. А мен аталлыкъ тюлме, мен сабийме да. Былай ол мотоциклет айланыб кетди да, мотоциклетни кесине тийген эсе да, ол адам тийсе, экинчи джюрюгенлик болмаз эди. Аз къалды ауаргъа. Къачдыкъ, сора биз бери аууб кетмеди да, автоматы бар эди бойнунда, бери тутду да. Къачдыкъ. Бери ол ушкок атылгъан джанына. Сора биз къачдыкъ. Аны бла немисле ма алай бла кетдиле былайда. Эслеринде болмай тургъанлай, къолуна сауут алалгъан уруш этген заманда къартланы, тиширыуланы, сабийлени ата джуртларындан алып элтип, къум тюзлеге къуядыла. Кичи Батыр сабий болса да, кёчгюнчюлюкню къыйынлыгъын айтып эшитгенча болмай, кеси сынагъанды. Эшиклери зат ачылмай къалгъан юйле ма алай къалып кетдиле. Малланы орнунда къалдыла малла. Алай, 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 алай. Сора алай айта элле ол солдатла. Бири мол, ол уставатда малгъа къала эди бири. Хаман. Аланы къайры эсе да ташый болур элле. Кърал. Ансы былайда киши ашамагъанды аланы. Мен кёрген. Айталла, былайда къалгъанла ашамагъан, джангыз бирине да бермегенле кърал. Сора ол неме этген сагъатда, алыгъыз, кетген этесиз деп кюреше элле. Айта эдиле. Эки метта къой кесген эди бизде. Къойгъан эдиле. Къойну мен соялмай эм, гитче эм да. Хоншу джаш келиб, ол союб, аны бла алыб бардыла да бизни тюз эшелонлагъа къуйдула. Къачхы сууукъду да. Ма ол эшелонлада къалай баргъаныбызны да билмейбиз. Ол оюлгъан, бомба тийген темир джолланы джангы ишлей тургъан, алайда поезд акъыртын болса, ол шпалла, ол агъачлары, ол эски агъачларын къаланыб тургъан. Ма аладан атыб, ол эшелонну, вагонну юсюнде от эте эдиле къарачайлыла. Бугъа, бугъа деб анга бюгюн айтыб да кюлебиз. Ол не мазаллы бугъа эди деб. Поездге айта эдиле, паровозгъа. Къарачайча. Кёрмегенле да, поездни ким кёргенди Къарачайда? Арлакълагъа дагъы кёргем. Уллу бугъагъа къара десе, ол заманда айтыб кюлдюрелле бусагъатда да. Неге ёкюрмейди да бу деб. Ала анга айтыб тургъандыла. Бардыкъ, аны бла къуйдула. Эки комната юйю болгъан бар эсе, бир комнатасын кърал бош этдирди къыргъызлыланы. Биз баргъан, биз Къыргъызстан дейик. Ары джыйдыла. Бир юйню бошатдыла сеннге. Семьянг бла анга кирдинг. Хар ким, сора харип ол баргъанла, энди мындан джалан барыб къалгъанла барды, джукълары да болмай къалгъанла барды. Ачдан кёб адамыбыз да ёлген дейди. Ачдан кёбюб-кёбюб, ма кёзюм кёргенди, Аллах билсин. Атам, анам мында ёлелле. Немислени келир айларыны аллында ёлюб къалалла. Анам алгъа ёледи, атам артда ёледи да, ол къарнашымы осуят этеди. Бизни бу сабийлени, ол окъууу болгъан адам быланы ач этмез дейди да. Ма аны бла барыб Азиягъа тюшдюк. Бир машогун алады ишлеген хакъына. Ачха да джокъ, бочха да джокъ. Бир мешогун, хар ай сайын ма мешогун. Ач болмагъанбыз, Аллахха шукур. Ата-ана болмагъанлыкъгъа. А кесим ёлген адамланы ма былай юсюне къараб, къыргъызлыла кеслери да бере-бере. Бири джаулукъ бер, бири чында этиб бер, мюрзеучюк ал. 10 000 сом ол заманда пыяла нартюх. Аллай бирди багъасы. Нартюх бюртюклени затны, ол алыннган джерде тюшюб къалгъан бюртюкчюклени джыйыб айланнганларын Аллах бирди, ма бу эки кёзюм бла кёргенме. А бизни ма ол адам бизни ачлыкъгъа иймеди. Не къарнашларым ёлмегенле ачдан анда, а ёлген адамла уа кёб, кебинсиз къалгъанла болдула. Сары машокланы былай-былай джарыб, анга чырмаб, алыб барыб басдыргъанларын ма кёргеним. Ишни сюйген джигер джигит миллет дженгил огъунакъ кеслерин танытыб, алгъа барадыла. Алай а иш кёбден кичи батыр школгъа джюрюрге заман табмайын, окъумайын къалады. Андан сора энди хар ким эс да джыя, ары бола, бери бола, эс джыя, эс джыя, эс джыя, биягъы Къарачай ишлерге от, адамла барыбыз да, Къарачай вообще да ишге мыллыгын атхан адамды да. Джигер. Кече-кюн бла. Аладан эсе иги болдукъ да кетдик биз. Аллахха шукур. Ол 14 джылны да турдукъ. Анда мен кесим малчы болдум да, бир отарагъа хозяин болдум. Алай, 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 Суусамыр деб бир ариу таугъа барыб, анда... Школгъа джюрюдюгюзмю да сиз, школгъа? Къайдан джюрюрюксе, беш классха дери, биринде 2 ай, биринде 3 ай, ма алай-алай джетишалмай къалдым мен анда окъургъа, ишге сюрюб. 14 джылны миллет ата джуртларына термилиб джашагъандыла. Къазакълыла, къыргъызлыла, кетмегиз, не сюйсегиз этейик деб тилегенликге, кетемен хапар келгенлей, сагъыш эте турмагъанлай Кавказгъа атланнгандыла. Кавказгъа, ата джуртубузгъа къайтабыз деб эшитгенлеринде адамла не дейдиле? Ма сеннге тюбесем да, кетеменден не хапар? Анга тюбесе да, бир-бирибизден хапар соргъан. А нек андан эд, Талас деп Къыргъызстанны аллай иги джери барды, анда да туз, тау, зат да барды. Мен кесим туз, тюеле бла туз джюклеп келгенме андан. Атарама. Алайда халкъгъа чачханма. Алты тюени алып барып джюклеп келгенме. Ма алай, аны берейик, къалыгъыз да кетигиз дегенле. Ой, ол къартларыбыз, ташын джалап, сууун ичип турсакъ да деп тургъан болмаса, чырт да унамай элле ол сау адамла. Бир джангыз бир унамай. Кавказгъа келгенликге, туугъан эллеринде юйлери, къойгъан хапчюклери джокъ. Бир-бир юйледе гюрджюле джашай, кёбюсю уа оюлуп, бирер тыгъырыкъда джашай башлап, юйле да ишлей тебирейдиле. Мында да келгенлей, харип, тыгъырыкъла ишледик, баш этдик. Бир тыгъырыкъдан бир тыгъырыкъгъа кёчдюк. Алай эте, алай эте, энди уа ма кёресе. Аллахха шукур. Энтда Къарачайдан онглу юй салгъан киши да джокъду, айтыргъа. Игиди да, сизнича къоллары уста адамла болсала. Тапхан адам да, тапхан адам, сёз ючюн, ишде эринчек деп айталла Къарачайда. Къарачай ёмюрю да бир затдан, бир ишден къоркъмагъан. Ишни къоркъутхан болмаса. Кече джукъламагъан кюнлерибиз болгъанды, бери келгенликде да. Ма мында да совхозну къурадыкъ. Келгенлей малчы болуп, 16 джылны мал кютдюм мен ма мында. Совхоз тамам деменгили болуп, орнубуз джокъ, башыбыз джокъ, палаткадан сора. Малла зат келтиргенмисиз? Келтиргенем. Къазакъ къойла зат да келтиргенем. Тууар да келтиргенем. Къарнашларым да, кесибиз да. Алгъан эк да ол неме, ненг бар эсе да, джюкле да кел, алай. Халкъыбыз кёрген къыйынлыкъ кичи батырны джангы джарача бюгюн-бюгече да эсинден кетмей турады. Алай а Албот улу чемер къоллу болгъаны себепли, бир минутну тынч турмайды. Агъачдан тюрлю-тюрлю сауут-саба, къамчиле этеди. Анычалагъа чемер алтын къоллу адам дейдиле. Джашауну къалынын, джукъасын кёрген, къазауатны, кёчгюнчюлюкню къыйынлыгъын сынагъан Алботланы кичи батыр бюгюн да тириди. Аллах анга мындан ары да саулукъ, узакъ ёмюр берсин. Четыре цилиндра в ряд с турбонаддувом. 215 лошадиных сил. Запас хода 1000 километров. Повышенная проходимость. Преодолеваемый подъём 60 градусов. Вмещает компанию до девяти человек. И здесь все свои. Присоединяйся к своим.